Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam. La vidéo-yaki ma teɛǧeb-iken, partagez-tt, la famille. Abonnez ɣur-i ma yella c'est la première fois ad twalim la chaîne-inu. Uqmet-iyi j'aime. Ad bduɣ ass-agi, ad uqmeɣ une omelette s lbaṭaṭa akked lebṣel. Bninet mliḥ. Teḥwiǧem daki rebɛa n tḥebbuyin akkaki lbaṭaṭa. Teḥwiǧem daɣen snat n tbeṣlin. Ad zwireɣ di lebṣel. Ad t-id-gezmeɣ. Ad uqmeɣ des tranches fines, tirqaqin i wakken ad wwent. Aql-i gezmeɣ-tent-id tbeṣlin-agi, ad tent-id-smireɣ s ameqli. Ilaq ameqli ur nessenṭaḍ ara. Ad s-d-uqmeɣ zzit. Akka azal n tlata neɣ rebɛa tjeɣlin timeqqranin. Ad s-d-uqmeɣ cwiṭ n lemleḥ. Ad t-rreɣ ad yeww. Atan bḍiɣ-d lbaṭaṭa-agi, ad tt-tebḍum akka s teɣzi. Ad tebḍum des rondelles akkaki, tirqaqin, i wakken ad wwent am lebṣel. Lebṣel atan rriɣ-as ad yeww. Ata, akkaki. Wakken ad sehlent i tiwwit. Ur tettɛeṭṭil ara ad teww. Ma theggim imensi neɣ imekli, belxef kan. Voilà. Atan twalam yakk amek i tt-gezmeɣ, tarqaqt, ticeffarin, ad tt-jemɛeɣ yakk, ata. Atan tura lebṣel la iqelli, qliɣ-t-id akka cwiṭ. Uqmeɣ-as-d lemleḥ, ad s-d-rnuɣ cwiṭaḥ ifelfel aberkan. Akka ixef n tejɣelt kan. Axaṭer ad rnuɣ cwiṭaḥ di tmellalin. La yettak bnin mliḥ ifelfel aberkan-agi. Ma ternuḍ akka i l'omelette. Ad d-smireɣ tura lbaṭaṭa. Ilaq ad tt-ɣummeɣ, ad tt-ǧǧeɣ ad teww s leɛqel-is, s zzit, yakk d waman akken lebṣel. Akka. Ad as-sneɣseɣ kan i ufarnu. Aql-i rẓiɣ-d daki setta tmellalin. Rniɣ-asent cwiṭaḥ kan n lemleḥ, axaṭer yella ufermaj daki imelleḥ. Cwiṭ ifelfel aberkan, cwiṭ n lmeɛdnus. Tura ad ten-rwiɣ yerkul. Ad d-smireɣ tura ɣer daki lbaṭaṭa-yaki akked lebṣel. Ilaq ama twalam lbaṭaṭa tewwa, bien sûr. Ad tt-id-smireɣ akkaki. Ad rreɣ ameqli-yaki s afornu, parce que deg-s ad tt-id-ssewweɣ. Teshel yani i uheggi. Ur tewɛer ara. Tura ad tt-smireɣ. Yeḥma umeqli. Ad tt-id-ɣummeɣ tura. Ad tt-ǧǧeɣ ad teww s leɛqel-is. Attan tewwa waqila. Ilaq ad tt-id-ttiɣ. Voilà. Ad tt-id-ttiɣ. Ad teww si lǧiha nniḍen. Atan tura ttiɣ-tt-id. Ad s-xedmeɣ yakk akka, akka. Tt-ǧǧeɣ daɣen ad teww seg idis nniḍen. Atan tura tewwa. Ilaq ad tt-id-kkseɣ tura. Attan tura kkseɣ-tt-id. Lbaṭaṭa ilaq ad tili tewwa, bien sûr. Attan. Voilà. Attan. Une omelette xfifen, isehlen. Teshel ad tt-id-theggim imensi. Telha daɣen bninet. Tesɛa les vitamines, lebṣel yelha mliḥ mliḥ. Donc, akka, c'est une omelette xfifen, teshel. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.